Mayaṃ buddhābhithutiṃ karoma se. Yo so tathāgato arahaṃ sammāsambuddho, vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū, anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. Yo imaṃ lokaṃ sadevakaṃ samārakaṃ sabrahmakaṃ sassamaṇabrāhmaṇiṃ pajaṃ sadevamanussaṃ sayaṃ abhiññā sacchikatvā pavedesi. Yo dhammaṃ desesi ādikalyāṇaṃ majjhekalyāṇaṃ pariyosānakalyāṇaṃ, sātthaṃ sabyañjanaṃ kevalaparipuṇṇaṃ parisuddhaṃ brahmacariyaṃ pakāsesi. Tamahaṃ bhagavantaṃ abhipūjayāmi. Tamahaṃ bhagavantaṃ sirasā namāmi. Mayaṃ dhammābhithutiṃ karoma se. Yo so svākkhāto bhagavatā dhammo, sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko, opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhi. Tamahaṃ dhammaṃ abhipūjayāmi. Tamahaṃ dhammaṃ sirasā namāmi. Handa mayaṃ saṅghābhithutiṃ karoma se. Yo so supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassa. Tamahaṃ saṅghaṃ abhipūjayāmi. Tamahaṃ saṅghaṃ sirasā namāmi. Handa mayaṃ ratanattayappaṇāmagāthāyo ceva saṃvegavatthupāriddhipatapāṭhañca bhaṇāma se. Buddho susuddho karuṇāmahaṇṇavo, yoccantasuddhabbarañāṇalocano, lokassa pāpūpakilesaghātako, vandāmi buddhaṃ ahamādarena taṃ. Dhammo padīpo viya tassa satthuno, yo anattā, saṅkhārā anattā, viññāṇaṃ anattā, sabbe saṅkhārā aniccā, sabbe dhammā anattāti. Te mayaṃ otiṇṇāmha jātiyā jarāmaraṇena sokehi paridevehi dukkhehi domanassehi upāyāsehi dukkhotiṇṇā dukkhaparetā appeva nāmimassa kevalassa dukkhakkhandhassa antakiriyā paññāyethāti. Ciraparinibbutampi taṃ bhagavantaṃ uddissa arahantaṃ sammāsambuddhaṃ saddhā agārasmā anāgāriyaṃ pabbājitā. Tasmiṃ bhagavati brahmacariyaṃ carāma. Bhikkhūnaṃ sikkhāsājīvasamāpannā. Taṃ no brahmacariyaṃ imassa kevalassa dukkhakkhandhassa antakiriyāya saṃvattatu. วันพฤหัสหน้า 59 นะ Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Dutiyampi vipassati bojjhaṅgā ca tathāpare, dhammavippayekkhabojjhaṅgā sattete dhammadassinā, muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā, saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho paccekabodhibuddhagūmi, sabbānīte na labhati. Evaṃ maggāhikā esā, yadidaṃ puññasampadā, tasmā dhīrā pasaṃsanti, paṇḍitā katapuññatanti. เปิดเป็นหน้า 34 นะ Aṅgulimālasattaṃ bhaṇāma se. Dasā ime bhikkhave dhammā pabbajitena abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมทั้ง 10 ประการนี้ บรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆ Katame dasa? 10 ประการไฉนบ้าง Vevaṇṇiyamhi accupaggahoti. Pabbajitena abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. บรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆ ว่า บัดนี้เรามีเพศต่างจากคฤหัสถ์แล้ว อาการกิริยาใดๆ ของสมณะ เราต้องทำอาการกิริยานั้นๆ Parappaṭipattā me jīvikāti. Pabbajitena abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. บรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆ ว่า ความเลี้ยงชีวิตของเราเนื่องด้วยผู้อื่น เราควรทำตัวให้เขาเลี้ยงง่าย Añño me agappo karaṇīyoti. Pabbajitena abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. บรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆ ว่า อาการที่เราจะต้องทำให้ดีขึ้นไปกว่านี้ยังมีอยู่อีก มิใช่เพียงเท่านี้ Kacci nu kho me attā sīlato na upavadatīti. Pabbajitena abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. บรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆ ว่า ตัวของเราเองติเตียนตัวเราเองโดยศีลได้หรือไม่ Kacci nu kho maṃ anuvijja viññū sabrahmacārī sīlato na upavadatīti. Pabbajitena abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. บรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆ ว่า สาพรหมจารีผู้รู้ใคร่ครวญแล้ว ติเตียนเราโดยศีลได้หรือไม่ Sabbehi me piyehi manāpehi bhavo vinābhavoti. Pabbajitena abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. บรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆ ว่า เราจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งนั้น Kammassako hi kammadāyādo kammayoni kammabandhu kammapaṭisaraṇo. Yaṃ kammaṃ karissāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā tassa dāyādo bhavissāmīti. Pabbajitena abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. บรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆ ว่า เรามีกรรมเป็นของตัว เป็นผู้รับผลของกรรม มีกรรมเป็นกำเนิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย เราทำดี ทำชั่วจักได้ชั่ว เราจะเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น Kathambhūtassa me rattindivaṃ vidhippakantīti. Pabbajitena abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. บรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆ ว่า วันคืนล่วงไปล่วงไป บัดนี้เราทำอะไรอยู่ Kacci nu kho haṃ suññāgāre abhiramāmīti. Pabbajitena abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. บรรพ ภิกษุทั้งหลาย ธรรมทั้ง 10 ประการนี้แล บรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆ ฉะนี้ เปิดไปหน้า 8 Hañcamyetaṃ ekapaccavekkhanaabhāsaṃ bhaṇāma se. Paṭisaṅkhā yoniso cīvaraṃ paṭisevāmi, yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso piṇḍapātaṃ paṭisevāmi, neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya, iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi, yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Paṭisaṅkhā yoniso senāsanaṃ paṭisevāmi, yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso gilānapaccayabhesajjaparikkhāraṃ paṭisevāmi, yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya, abyāpajjhaparamatāyāti. Handa mayaṃ brahmavihārapākanabhāsaṃ bhaṇāma se. Ahaṃ sukhito homi. ขอข้าพเจ้าจงมีความสุข Niddukkho homi. ขอข้าพเจ้าจงปราศจากทุกข์ Avero homi. ขอข้าพเจ้าจงปราศจากเวร Abyāpajjho homi. ขอข้าพเจ้าจงปราศจากความลำบาก Anīgho homi. ขอข้าพเจ้าจงปราศจากอุปสรรคขัดข้อง Sukhī attānaṃ pariharāmi. รักษาตนให้มีความสุขเถิด Sabbe sattā sukhitā hontu. สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้มีความสุขเถิด Sabbe sattā averā hontu. สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีเวรเถิด Sabbe sattā abyāpajjhā hontu. สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่เบียดเบียนกันเถิด Sabbe sattā anīghā hontu. สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีทุกข์กายทุกข์ใจเถิด Sabbe sattā sukhī attānaṃ pariharantu. สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้มีความสุขรักษาตนเถิด Sabbe sattā sabbadukkhā pamuccantu. สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงพ้นจากความทุกข์เถิด Sabbe sattā laddhasampattito mā vigacchantu. สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงอย่าไปปราศจากสมบัติอันตนได้แล้วเถิด Sabbe sattā kammassakā kammadāyādā kammayoni kammabandhu kammapaṭisaraṇā เป็นเผ่าพันธุ์ เป็นผู้มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย Yaṃ kammaṃ karissanti kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā tassa dāyādā bhavissanti. จะทำกรรมอันใดไว้ ดีหรือชั่ว จะเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น Sabbe sattā sadā hontu averā sukhajīvino. ขอปวงสัตว์ทั้งหลาย จงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อกันและกัน จงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิด Kataṃ puññaphalaṃ mayhaṃ sabbe bhāgī bhavantu te. ขอให้สัตว์ทั้งสิ้นนั้น จงเป็นผู้มีส่วนได้เสวยผลบุญ ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาแล้วนั้นเทอญ Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ. ขอสุภมงคลทั้งสิ้นจงมี Rakkhantu sabbadevatā. ขอเทวดาทั้งปวงจงรักษา Sabbabuddhānubhāvena. ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง Sotthī hontu nirantaraṃ. ขอความทั้งหลายจงมีตลอดนิรันดร์เทอญ Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ. ขอสุภมงคลทั้งสิ้นจงมี Rakkhantu sabbadevatā. ขอเทวดาทั้งปวงจงรักษา Sabbadhammānubhāvena. ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง Sotthī hontu nirantaraṃ. ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีตลอดนิรันดร์เทอญ Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ. ขอสุภมงคลทั้งสิ้นจงมี Rakkhantu sabbadevatā. ขอเทวดาทั้งปวงจงรักษา Sabbasaṅghānubhāvena. ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง Sotthī hontu nirantaraṃ. ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีตลอดนิรันดร์เทอญ เปิดไปหน้า 38 นะ หน้า 38 Yā devatā santi vihāravāsinī, thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ, tā dhammadānena bhavantu pūjitā, sotthiṃ karontedha vihāramaṇḍale. Therā ca majjhā navakā ca bhikkhavo, sārāmikā dānapatī upāsakā, gāmā ca desā nigamā ca issarā, sappāṇabhūtā sukhitā bhavantu te. Jalābujā yepi ca aṇḍasambhavā, saṃsedajātā athavopapātikā, niyyānikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te, sabbepi dukkhassa karontu saṅkhayaṃ. Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo, dhammaddharā ca puggalā, saṅgho hotu samaggo va, atthāya ca hitāya ca. Amhe rakkhatu saddhammo, sabbepi dhammacārino, vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma, dhamme